sebere inche nimanyeta abantu bakoboli oboseneta nabange naande bonsi pimba nchete nane ntete bang'akere kura lakini ase raundi eye bang'abere tinkonyara gotiga oyo ekintanyae komotigera nase eng'encho ntwarara igari eyunivasi edomitory eyemo naande ekero mama mwabare gotuma ebituma nkombagera arenge mbase ko batimo bwatesia egocha koba bobe igo nabo bako barakura chinda lakini anero ne Adams Mochenwa tigamba omo seneta abakwanire mbiye mono arambe Wano ya chari onkwania oteba ninjata getera kinaro lengina wono nkorande unanko mokora wono arambe abantu banyango gembu yamore ditangani tigambaira nelimbu yamono asoko mosika morara na gocha aso bonge nyasaba sesemie eli akabere imo manyete boli na kingoro kwa Adam Singo era kingo bolia sawa na baigure bono abantu ba minto mwabwata chikura aso bonge talibo Bono tarehe 10 omotienyi 8 omwaka ogocha. Tarehe 10 omotienyi 8 omwaka ogocha. Ntoigwanaine? Tobokeke mambia barimo gwakira Nyangoge, barimo gwakira Chinje Mahate, barimo gwakira egetuo geto gya isicha gyacha, barimo arunya bikomu nimbaroche. Muboke mambia bakabendi babonsi. Mwakera barai bamanyete gasi yabo ntoigwanaine kunanje Mochenwa manyete gasi yane egochikoba representation na oversight ntoigwanaine kuna muramo iwateba koru devolution yachagete ntoigwanaine mosene tatayo Nyamira onyagotenena a sponsor bill etiwe eberi chiko ntoigwanaine woli igobono 2017 omuntu getagacha obegete otero mokamoe bikoroto momo manyete akere momo bikoroto 2022 agacha gata momo echisogisi momo manyete mokamoana pension omuntu oyuna kimoko motebia turamotere lyangake otero bye otero bye Tonango limo otero bye otero bye ekyo maeri abantu baminto korugusiga twanyolera mu muroito okoroku Dr. Fred Okengo mure tayari gote Ruto agendeka Ruto ende asiende Mwisi wa mali yetu ende asiende Ruto wako genda ngomokoleka Fred Okengo gono gokore lipi ekare mbure atuli ekare moja kwende polling station monya go kumimoko andali moteba Mochenu Matiangi Mochenu na gokore lyo mojumbe ningo biamono sana